Nyob zoo cov phooj cov ywg sawv daws, thov kom peb sawv daws, peb cov tub kawm ntshai nyob rau qhov twg peb sawv daws ho mam yuav pom niam na, ho mam yuav pom yuav sev na cov phooj ywg sawv daws, vim hais tias lub sij hawm, lub caij lub nyoog tshiab nyob rau tam sim no nws tsis zoo li yav ntuj qub qab lawm. Mas nej sawv daws yuav tsum nkag siab hais tias yog nej yuav poj niam los ua liaj ua teb ces kuv hais tsis kav ntev kiag na, cov phooj cov ywg na, tsis kav ntev kiag lawm. Txoj kev ua teb no nws muaj qhov khwv tshaj plaws rau koj tus kheej, ces koj yuav ua ntau ntau zaug los nws yuav sab nej. Tiam sis yog tias tus yuav poj niam muaj hlwb ua teb ntu puav twb yuav tau tsheb mus ua lag ua luam los yog koj twb paub ua lag ua luam lawm no ces kuv pom tau tias tsis muaj npa ham. Tab sis kuv yuav hais cov hais tias ua teb nws tsis paub hloov na yom, nws tsis paub hais tias rau siab ua kom muaj nyiaj yuav mus ua lwm qhov na, qhov ua teb no ntshe yuav ua tsis tau ntev no na, ces lawv tsis paub hloov qhov no ces muaj npa ham tshaj plaws rau lawv lub neej na. Mas kuv thov kom peb sawv daws yuav tau nrhiav kev kawm ua ntej tso. Yog tias peb kawm paub lawm, tus poj tus sev peb mam yuav tom qab los yeej tsis lig na cov phooj cov ywg na. Ho yog tias leej twg ho maj yuav poj niam es niaj hnub no kuv twb pom tus puav yom, yuav poj niam thaum pib mas kuj zoo kawg, lub neej mas kuj tshav ntuj kawg tsis muaj dab tsi li. Tab sis ntu puav uas luag hais tias tab tom rau ntu nyuab nyuab es koj yuav dhau, koj siab tsis ntev koj siab tsis loj, ces qhov no ua rau koj lub neej rov qab tsim rov qab tag lawm. Ces qhov no koj mus tsis phaj ces koj yuav tau rov qab pib dua thiab mas thiaj li yuav mus kawg qhov nyuab thiab dhau qhov nyuab no ces lub neej thiaj yuav khaws zoo. Tiam sis qhov nyuab no vim li cas kuv thiaj hais qhov nyuab? Qhov nyuab no peb tsis tau kawm ua ntej, peb tsis tau paub ua ntej tias kev lag kev luam ua li cas yom, ua li cas rau li cas. Nej ntsia kiag tej neeg ua lag ua luam, nyob li tus peev uas lawv tuaj yuav ntawm koj mas kuj yog qis zog, tiam sis tus peev lawv coj mus muag lwm tus mas kuj nce rau lawv, ces lawv cia li tau peev qhov no rau lawv, lawv cia li muaj nyiaj rau qhov no na. Peb cov phooj cov ywg sawv daws, peb tau nkag siab qhov no, kev ua lag ua luam yeej yog li no, yeej yog mus li no mas sawv daws thiaj yuav noj tau thiaj khaws tau ib co cia. Yog tias tus peev es lawv tuaj yuav ntawm no es zoo li koj muag yam dab tsi nqi li no tab sis lawv coj mus muag zoo li tus nqi lawv yuav qhov no ces qhov no lawv tsis muaj nyiaj qhov seem khaws cia na, ces qhov no yog qhov poob peev los tsis laib nyiaj khaws na. Mas peb cov phooj cov ywg sawv daws yuav tau nkag siab tias ib, koj tsum nrhiav kev kawm paub ua lag ua luam ntej tso. Ob tuaj ntawd, koj yuav tsum kawm ntaub kawm ntawv kom yam dab tsi los kom koj hnov qab kom koj paub kom tag. Ces qhov no koj mus qhov twg los yeej tsis nyuab rau koj lawm. Nyob li koj yog tus neeg tsis muaj pes tsawg, tsis muaj nyiaj npaum li cas, tab sis koj twb muaj peev xwm hais tias koj ua tau, koj twb leej thaj, koj mus qhov twg los twb mus tau. Qhov no ces ib ces koj yeej paub lus ntau tsav ntau yam lawm, koj yeej ntawm koj tus kheej yeej pab tau koj zoo thiab, yeej muaj lwm leej lwm tus paub koj thiab, lwm leej lwm tus cia siab yeej pab koj thiab, koj yeej tau pab lwm leej lwm tus tag los lawm, ces lawv thiaj pab koj thaum uas koj muaj txoj kev nyuab es koj mus tsis dhau, lawv pab koj thaum ntawd no na. Cov phooj cov ywg sawv daws peb tau nkag siab li no. Es yog li ntawd kev kawm nej txhob xav tias tsis yog kev kawm es peb kawm es yuav tau nom tswv ua, peb kawm es yuav tau tus nom tus tswv ua es kom peb sawv daws tsis noj qab nyob zoo ib yam niaj hnub no nej ntsia lwm leej lwm tus mas nws tsis yog li ntawd. Peb tsuas kawm kom peb tus kheej paub phav thab nas kom tshaj lij tshaj plaws lwm leej lwm tus ces qhov no koj tseem yog ib tug nom uas tsis tau nrog luag kawm mus hauj lwm los koj yog ib tug neeg ua lag ua luam los koj yog ib tug neeg ntse, mus qhov twg los koj mus thaj tag nrho ces qhov no kuv pom tau tias koj tus kheej twb yog tus nom khov kho ntawm na, tsis yog leej twg, yog tus nom uas twb pav poos tau koj lawm. Ces qhov no yog qhov kuv hais tias muaj kev cia siab tshaj plaws rau peb cov phooj cov ywg nyob hauv ntiaj teb no yog. Txawm li cas los swb kiag kev sib pab na, kev sib pab sib hlub, Ces qhov no yog ib qho peb sawv daws yuav paub mus rau kev lag luam los yog kev kawm ntaub kawm ntawv, tsis hais qhov siab qhov qis peb sawv daws yuav tsum paub, peb sawv daws yuav tsum noj qab haus huv zoo li luag thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws cov phooj ywg sawv daws uas tam sim no tab tom tham hluas nkauj nyob npej li yuam kev thiab tsis yuam tsis paub na, tab tom pib lub hauv paus na ces koj tsum ntuas kom zoo seb koj puas yuav ua tau lub neej khov tiag tiag thiab. Thaum lub hauv paus nej tab tom mus tham hluas nkauj tab tom yuav toob kas sib yuav sau se los ua lub neej ntawd, thov kom nej mloog kuv zaj movie no kom zoo na cov phooj cov ywg sawv daws na. Ua ntej koj yuav tau lawv tus neeg los ua koj poj niam, koj yuav tau ua tib zoo tiv tas mus noog neej noog tsav seb lawv tus ntxhais lawv puas nquag tiag tiag thiab puas muaj peev xwm nrog koj nyob es ua tau ib lub neej es nrog koj koom tes ua lub neej kom tshav ntuj thiab. Koj tsum noog neej noog tsav noog phooj noog sawv daws tsis hais lawv cov nyob hauv zej hauv zos, koj tau mus tiv tas nrog lawv tham thiab tuav kiag nws niam nws txiv tes mas qhov no yog ib qho thiaj tsis yuam kev rau koj na tus phooj ywg sawv daws na. Mas kuv thiaj hais rau peb sawv daws tseev faj thaum lub hauv paus peb tsis tau pib no nyiaj thiaj tsis poob. Ho yog tias peb pib mus twb puas twb poob lawm ces sawv daws ces kawg ua li cas los tham li cas los twb puas twb poob lawm ces tej zaum peb lub sij hawm peb tham no ntshe nws yog nws lwm lub sij hawm thiab os, nws yog nws ib qho lawm thiab ces peb tham peb ib qho lawm thiab peb tsuas tham ua npej ncaj lawm xwb no na. Thaum lub hauv paus tsis tau puas mas yuav keb mas keb kom thwj thwj thaum ntawd na, mas thiaj yog qhov hais tias tus no yog tus lub hauv paus nws pib sab laj tsis tau pib puas kiag ces thaum pib mus ces tsis puas ces qhov no yog ib qho pab tau koj thiab koj muaj lub laj lim zoo kawg nkaus lawm os thiaj tsis puas rau koj na cov phooj cov ywg sawv daws na. Tsis yuav poj yuav sev tsis ua lwm yam dab tsi no ntau ntawm peb tus kheej nyob ntawm koj lub hlwb ntawm no koj tav tau hais tias qhov no nws yuav tsis muaj qhov teeb meem rau kuv, ua mus ces yeej tsis muaj dab tsi khuam rau kuv, ua ces yuav tsum phaj ne. Qhov no yog ib qho peb muaj kev paub ua ntej tshaj plaws na cov phooj cov ywg sawv daws, tsis hais peb yuav poj niam yuav luag ib tug neeg es koj nyiam tshaj plaws, tab sis qhov koj nyiam no mas tej zaum nws tseem coj tau ib tug cwj pwm dab tsi koj nyiam qhov ntawd, koj twb tsis tau nyiam qhov hais tias lawv tus ntxhais nquag ne, koj tsuas nyiam tus ntxhais nws zoo nkauj, tha qhaub peb zoo nkauj ua dab tsi los nws ua tau nyob li koj nyiam tshaj plaws. Tab sis qhov qhuas maim luag hais tias qhuas ci tiag tiag nws twb tsis tau ua laib na. Ces qhov no ces hais kiag tias peb muaj poj niam los nyob kiag sau se los ua kiag lub neej lawm ces yeej yog siv qhuas ci ntau ntau hab na, siv luag tias qhuas ci kwv tij neeg laus, hauj lwm neeg laus ces siv ntau tshaj plaws nyob rau koj lub neej os. Cov phooj cov ywg uas tab tom tham hluas nkauj yog toob kas sib sau se los ua neej na, thov kom nej mloog kuv zaj movie no zoo thaum kawg nej thiaj tsis yuam kev thiaj tsis poob nyiaj na. Ho yog tias nej pib twb yuam kev poob nyiaj lawm ces qhov no nej sib kho ces tsuas yog sib kho thaum tshiab tshiab no hais kom koj txhob tu siab kom kuv txhob tu siab. Tiam sis nyias mus nyias lawm ces nej ntsia ces qhov no yog qhov tu siab tshaj plaws. Ua cas thaum ntej lub hauv paus tsis ua zoo saib, yuam kev twb yuam li no lawm ces tsis pom qab hais ib lo lus ces nyias mus nyias, ua li hais ib lo lus twb tsis sib ntsib twb tsis hais, thaum ntsib muaj teeb meem no mas ob leeg tseem sib hais zoo tab sis sib ntsib kiag zaum ob rov qab los sib ntsib dua ces tsis hais li na. Rau qhov tias muaj qhov teeb meem no tshwm sim npau taws lawm ne puas yog cov phooj cov ywg sawv daws? Yog li ntawd kuv muab tham los tso tseg li no xwb es cov phooj cov ywg tab tom sib hlub yuav sau se los nyob ua ke no los nej ua tib zoo tav qhov yog nej mam ua, qhov tsis yog los peb sawv daws muab tso pov tseg, peb thiaj tsis khwv khwv na. Yog tias peb tsis tso qhov tsis zoo peb tsis tso pov tseg ces tej zaum peb khwv tas khwv dua khwv tas khwv dua ces qhov no ces ua ua peb tus kheej yuav piam thiab os cov phooj cov ywg sawv daws. Thov kom txhua leej txhua tus ua dab tsi los tsuas ua tau qhov kom zoo, yuav poj yuav sev los yuav tus ncaj yuav tus nquag tiag tiag yuav tus hlub kom tau neej tau tsav mas thiaj tsim nyog los ua yus tus poj tus sev thiaj yus lub neej thiaj yuav mus kawg paus kawg ntsis na cov phooj cov ywg sawv daws. Es thov kom txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus lawm tom ntej thiab.